Hrơi Khua tal 24 amăng thun đăo, thun C, kơkuh kơ kyâo pơrơkal. Tơlơi mơak klă tui ơi Yôhan, črăn 3, tlung 13 truh pơ 17. Ƀing ơi hơ ôh đuaĭ pơ adai. Kơ ƀu djơ̆ pô trŭn rai mơ̆ng adai, Pô Ană Mơnuih, kar hăng Môsê yŏng đĭ laih ala amăng tơdron blek. Tui anŭn, brơi yŏng đĭ kơ Ană Mơnuih, đah mơ̆ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu, hlơi hlơi hơdip hlŏng lar. Kơ dơ̆ng tơ̆ Khua Yang Adai khăp hăng đuaĭ kơ lŏn tơnah, brơi brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu ƀu huĭ răm rai ôh, samơ̆ tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơ dơ̆ng tơ̆ Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu kơ lŏn tơnah, đah mơ̆ kơ tơlơi kơ lŏn tơnah, samơ̆ đah mơ̆ lŏn tơnah či jing kơ lŏn tơnah. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta hmư̆ laih hră hiăp hrơi Khua anai. Sĭt yơh, amăng hră hiăp Adai anai, ơi Yôhan čih laĭ kơ ơi Nikôđem. Kơ laĭ ơi Nikôđem anai ñu sa čô ană mơnuih amăng khul ƀing Yuđêô, khul pơčơlah. Ƀing ñu anai ñu kơdŏng glaĭ kơ Khua Yêsu. Ƀing ñu anai ñu ƀu hmư̆ ôh tui hiăp Yêsu Khua. Cho nên dŭm bruă Khua Yêsu ngă, tơlơi hling hlang, tơlơi sih mơyang, djŏp tơlơi Yêsu Khua pơtlaih, ƀing ñu ƀu tui ôh, ñu kơdŏng glaĭ. Samơ̆ hmâo sa čô ană mơnuih tơpă kah laĭ ơi Nikôđem anai, ñu hmâo pran jua thâo hmư̆, thâo ƀuh bruă Khua Yêsu ngă anŭn yơh, ñu hmâo tơlơi kiăng khăp kơ Khua Yêsu. Ñu hmư̆ Khua Yêsu, hăng ñu nao bưp Khua Yêsu amăng mlam, đah mơ̆ ruă ruê dua ñu Khua Yêsu. Tơña ƀuh tơhnal yua hơget ană mơnuih tơkeng glaĭ tal dua. Tha rơma laih tơm mơ̆ dưi mơ̆ mŭt glaĭ amăng tian amĭ hơwĕt dơ̆ng đah mơ̆ tơkeng glaĭ. Anŭn yơh, ơi Nikôđem ñu ƀu hluh ôh dŭm tơlơi mơsêh mơyang anŭn yơh, ñu kiăng kơ tơña Khua Yêsu kiăng rơđah. Jing Khua Yêsu laĭ brơi kơ ñu anai amăng tơlơi pơhmutu, amăng tơlơi mlĕ dơlăm. Kah laĭ ană mơnuih ta mơ̆ng Khua Yêsu rai ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, kah laĭ djai ƀơi kyâo pơrơkal kiăng kơ pơtlaih ană mơnuih ta. Anŭn yơh Khua Yêsu laĭ ƀing ta, ană mơnuih ta pơñŭ mơ̆ng ia hăng jua kah. Kah laĭ ta tlaih tơlơi soh sat ta, ta mŭt amăng khul jơnum mơyang, hăng jing ană Khua Yang Adai, jing adơi ayŏng Khua Yêsu. Yêsu pơhmutu tui anŭn. Anŭn yơh, ơi Nikôđem laĭ, tui amăng hră hiăp kôl kă đưm, kah laĭ ƀing Israel jăm ƀuah kơ ơi Môsê, yua dah iă ƀing ñu nao pơ tơdron čuah leng, ƀu hmâo asơi añăm ƀơ̆ng huă, yơh jăm ƀuah. Anŭn yơh Khua Yang Adai nač, hăng Khua Yang Adai hrih yơh ala čoh abih ană mơnuih. Anŭn yơh ơi Môsê lăng pap đơi, ơi Môsê iâu laĭ kwưh guan kơ Khua Yang. Ơi Môsê hmư̆ hiăp Khua Yang pơtă pơtăn brơi. Pơdjai ala anŭn, mă ala anŭn, yul đĭ. Hlơi hmâo pran jua đaŏ gưt, lăng đĭ ala anŭn amra suaih. Anŭn yơh, ơi Môsê ngă tui hiăp Khua Yang Adai. Jing ană mơnuih ta tui anŭn yơh, mă mơ̆ng anŭn, hlơi pô ala čoh amra či djai yơh. Jing lăng đĭ pơ ala, amra suaih, ƀu hmâo djai ôh. Tui ta tă anai tui anŭn mơ̆n. Tui ta tui tơlơi hơdip Khua Yêsu, pơtă pơtăn, jơlan Khua Yêsu črâo brơi. Jing tơlơi hơdip ta hiam klă laih. Ta hmâo hơdip amăng tơlơi răm rai ôh. Tơdah ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Ñu sĭt nik biă mă, ta amra tơlơi hơdip hiam hơdip klă, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tui anŭn yơh, Ơi Adai Ñu ƀu lui ôh ta, Ñu kiăng khăp kơ ta, đơi ñu brơi ană ñu kơnơ̆ng sa čô rai ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Či djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua kơ tơlơi, tlaih tơlơi soh sat ta, yua kơ tơlơi soh sat ta. Anai yua kơ ñu kiăng khăp kơ ta anŭn yơh. Ta hơdip tơlăng klĕ wơ̆t tơlơi soh sat ta, tơlơi hơdip ta ƀu kŭp kial kơ ƀơi anăp Khua Yang, ƀơi anăp Yêsu Khua. Anŭn yơh ta rơkâo nao pô Jua pơplih phrâo nanao tơlơi hơdip ta, hăng ta dŏ krŏng iâu laĭ triăng ngă bruă Khua, tơlơi hơdip Khua jrao brơi, anăn ană Yêsu Kristô Khua, Khua ƀing gơmơi.